Bon, Alors, tout très vite, d'abord, on y va quand tu veux. C'est bon. tout d'abord, Mechila pour le petit retard. Voilà, on a dû aller chercher la star de ce soir qui est Avi Cohen. Zach Lebaror, Mon magnifique. cher ami mon cher ami qui va m'accompagner ce soir au Hood pour la Havdalah et pour Très heureux de voir. Zach, après. Zach. Voilà. très sympa, très sympa. Belle initiative. Merci beaucoup d'être là. Ouais. On est 2500. Non, je rigole. On est au moins 150 personnes là, de toute façon. Ça va être une très belle soirée. On est très heureux de t'avoir avec nous, enfin de vous avoir avec nous maintenant. Voilà. אלוהינו ואלוהי אבותינו, בשים טוב מזל טוב, החל עלינו את ששת המעשה, הבאים לקראתנו לשלום, חסוכים מכל חטא ושמלוכים מכל עוון ואשמה ורשע, ומדובקים בתלמוד תורה ובמעשים טובים. בחלונים חוכמה בינה ודעת ביתך, ותשביענו בהם ששון וישיבך, ולא תעלה קנאתנו על לבנו ולקנאת ותעלה לבנו, מלכנו אלוהינו שיבח וחפצך בכל מעשי ידינו, וכל היועץ עלינו ולעמך וישראל עצה טובה ומחשבה טובה מצור, ברך עוד גדילו קיימו כדבר קיים הדבר עצתו, כדבר שנבוא ייתן לך כדבריך בכל עצתך ימלא, ונאמר ותגזר ומר וקיים לך, ועל דרכך לגום, וכל היועץ עלינו ועל עמך וישראל עצה שאינה טובה ומחשבה שאינה טובה, כבדו בדלו קיום ועוצתו, כדבר שנאמר להם לפי הצגויים, אין לי מחשבות ממנו מעוצו עצה ותופעת לנו, דבר לא יקום קיבלנו לנו תודח לנו אלינו, בזה השבוע ובחלב שבוע, שערי אורה, שערי ברכה, שערי גילה, שערי דיצה, שערי דעה, שערי בעד ועדה, שערי בעד הטוב, שערי זמרה, שערי חדווה, שערי חבלה, שערי חן וחסד, שערי חיים טובים, שערי טובה, שערי ישועה, שערי כפרה, שערי כלכלה, שערי לימוד תורה לשמה, שערי מזון, שערי מחילה, שערי נחמה, שערי סליחה, שערי עזרה, שערי פדות, שערי פרנסה טובה, שערי צדקה, שערי צהלה, שערי קוממיות, שערי רפואה שלמה, שערי שלום, שערי שלווה, שערי תורה, שערי תפילה, שערי תשובה, שערי תשועה כתייציבו שועה צדיקים הרעילות וצרה ויזרם אדוני, ויפלטם ישעים ויושיעם כחסובו, ונאמר חצב אדוני ישועת בשונה לכל הגויים ורב כל השרת את ישועת אלוהינו, ונאמר כל סופה ינסו כל ירדה וירננו כעין בעין, יראו בשוב אדוני ציון, ויקיים לנו אדוני אלינו מקרא שכתוב מה נבוא על ההרים רגליהם מבשר, משמיע שלום, מבשר טוב משמיע ישועה, אומר לציון מלאך אלוהים. ראשון לציון לעילם, ולירושלים מבשרת כוס ישועות אשא ובשם אדוני איכה, אללה אדוני יושיענה, אללה אדוני יושיענה,
Adonai Atzlichana, Adonai Atzlichana, Atzlichenu, Atzliach derachenu, Atzliach limodenu, Atzliach parnasatenu, Atzliach refuatenu, Atzliach yeladenu, Atzliach toatenu, Atzliach mazalenu. ושלח ברכה רווחה והצלחה בכל מעשה ידינו. ידיעתי בסבח חמד אדוני וצדקה אלוהי שור. ליהודי בית תורה בשמחה בששון ביקר. וציווי דוד לכל דרכיו משכיל ברמה עמו, כן יהיה עמנו תמיד. בנועם מצא חן בן אדוני, כן ימצא חן בשכל טוב. בין אלוהים ואדם. מי שברך pour toute la communauté de Strasbourg. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ומשה ואהרון לוי ושלמה. בכל הקהילות הקדושות והטהורות הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה. גדולים וקטנים הם ושהם ולהם ותלמידיהם. בכל אשר להם הקד על מה הוא יברך יתרון. ויזכי יתרון. וישמע בקוצר אותרון. תתברכון ותשתזבו מכל צרה ויקטר. בממרד אדוני בשדכם ויגן בעדכם. ויפרוס סוכת שלמה עליכם. וייטב בעיניכם. ואהבה שלום ורעות. ויסלק סלעת חיטה מביניכם. וישבור לגוי בצוואריכם. ויקיים מקרא בכם מקרא שכתוב אלוהיכם יוסף בכם ככם אלף ימים. יברך אתכם כאשר דיבר לכם וכן יהי רצון. ונאמר אמן. סברי מרנן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. שהכל נהיה בדברו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. בורא הצבסמים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. בורא מאורי האש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המבדיל בין קודש לחול, ובין אור לחושך, ובין ישראל לעמים, ובין יום השביעי לששת ימי המעשר. ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול. Shabbat Shalom Koulam. Magnifique. Merci beaucoup. Voilà, alors en ce Motsai Shabbat, au travers de quelques chansons que je vais faire, je vais avoir quelques messages à faire passer. Déjà, voilà, on vient tous de sortir d'une période un petit peu compliquée. Alors mon premier souhait va évidemment vers tous les malades de notre communauté. On a vu pendant ces longues semaines une certaine ardoute, une unité, et que notre belle communauté de Strasbourg puisse continuer sur cette voie et que tout le monde puisse retrouver sa bonne santé et qu'il n'y ait que des smarot dans nos familles. Voilà. Amen, amen.
Qu'est-ce que tu vas nous interpréter là? Alors là, avec mon cher Avi, on va interpréter un chant assez connu de tout le monde pour la Havdalah. Amavdil Ben Kodesh Lechol. Magnifique. Magnifique. David, tu chantes avec? Allez. Je le fais au milieu, je pense. המבדיל בין קודש לכל חטאותינו, אם בכל זרענו בכספנו ירבה כחול, ככוכבים בלילה, לכבודכם תת לבבי, אליהו הנביא. יום פנק אצל תומך על היגומר, יום אשר אמר השומר, אתה בוקר וגם לילה, לכבודכם דרלבי, אליהו צדקתך כאתה בוא לפשע יבוא תבוא כיום אתמול יבוא והשבוע בלילה לכבודכם דת לבבי אליהו הנביא. חלפה עונת מנחתי מיתן מנוחתי יגעתי בהנחתי אעשיכם בכל הלילה לכבודכם דת לבבי אליהו הנביא. קולי שמעה בניונתן ותחלי שערה בנודן שראשי נמלטן כבוצותיי סיסריינה העתנו לה והיום השביה תנפיד יום בדפת בערב יום באישון הלילה לכבודכם דת לבבי אליהו הנביא לכבודכם דת לבבי אליהו הנביא תייתינו מעשי בן יובעו מחייסי אלוהי עושי נותן זמירות בלילה לכבודכם דת לבבי אליהו הנביא אמר אדוני ליעקב אל תרדיבה עד יעקב אמר אדוני ביעקב אל תירא דרך הכוכב מיעקב הבאים ביש יעש יעקב ליעקב ליעקב הרענו שמחה יעקב שב אדוני את גאון יעקב ייתן אמת ליעקב על השירה עד יעקב.
Azakobo, magnifique. Alors, à présent, on va faire un chant, toujours sur cette tonalité orientale et marocaine, qui s'interprète Bemotsae Yom Menoucha, et qui dans la musique judéo-arabe et surtout judéo-andalouse est composé de plusieurs modes. Donc le mode que nous allons interpréter, ça va être Makam Zarka. Ouais. Sur ביתי אל תפחדי כי יד איזה ביתי אל תפחדי כי עוד ובארץ רחוקה אכבד בזוהר עד לבלט ולפייך ויופייך בדרך וגם ממנה אתה במוצאי יום מנוחה אמסילי המחרבך שלחתי שבילך ונעשויה גרבנך ירתה לחצורי לקבץ המפוזרי יד גוי חפני אשר גרני שוחה במוצאי יום מנוחה אמסילי המחרבך
שלחתי שביעי לך בין העשויה גון בהנחה שער פתח דודי, קומה פתח שער, חילי בנה נפשי, גם אני סעסע. שער פתח דודי, קומה פתח שער, חילי בנה נפשי, גם אני סעסע. לילד השפחה, אמי ברמלי בה, יעל שמיים, כל עצה קטנה, צלת עלי תללי. שער פתח דודי, קומה פתח שער, גילי בלה נפשי, גם אני סעסע. שער פתח דודי, קומה פתח שער, גילי בלה נפשי, גם אני סעסע. שער פתח דודי, קומה פתח שער, גילי בלה נפשי, גם אני סעסע. שער פתח דודי, קומה פתח שער, גילי בלה נפשי, גם אני סעסע. יאללה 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 בואי לגני, יאללה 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 בואי לגני. רימון גם ברכה גם לי, רימון גם ברכה גם לי. יבוא דודי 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 ילכו לדוד, יבוא דודי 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 ילכו לדודם. ילדה יחידה שמגני, ילדה יחידה שמגני. שער פתח דודי, קומה פתח שער, גילי בלה נפשי, גם אני סעסע. שער פתח דודי, קומה פתח שער, גילי בלה נפשי, גם אני סעסע. Hazak David. Super, Hazak David. Si tu souhaites inviter quelqu'un également à chanter avec toi, s'il y a des gens, tu n'hésites pas, tu me fais signe. Alors, je ne sais pas si Yoel Ben Simon est parmi nous. Yoel Ben Simon, on va le chercher. Avec mon Il ami. est là, il est là, il est là. Je crois l'avoir vu tout à l'heure, Yoel. Hein. Il est là, on va lui ouvrir le micro. Tu ouvres et je le mets en vedette, moi. Ah voilà, Yoel, on t'a attrapé. Shavuot Tov. Shavuot Tov. Merci d'être avec nous. David, Avec plaisir. Voilà, donc on a trouvé Yoel. Yoel Ben Simon, qui est un très bon ami à moi et que j'apprécie énormément. On a le plaisir pour la petite anecdote de partager beaucoup de mémos vocaux sur 24 heures, que ce soit en marchant, que ce soit à la maison, que ce soit même dans la voiture. Donc voilà, Yoel, à toi les studios. Je te laisse me faire une petite chanson. Hazak, magnifique. Razak David, merci beaucoup. Alors, je sais pas, on m'entend bien ou pas? On entend très bien, Yoel. Super. Super. C'est clair. Razak David, merci beaucoup. Merci de me faire C'est participer. une très bonne chose. Shavuot Tov à toutes, à tous. Et puis, alors, moi, je change de registre, hein, David. J'ai pas le guitariste avec moi. J'ai un piano. Je vais essayer de faire une petite chanson juste pour souhaiter Refoua Shelema à tous les malades. On est entendre que des bonnes nouvelles cette semaine. Amen. Je pense très fort aux malades qu'on connaît tous sur Strasbourg et dans toute l'Israël. Alors, bon, on va essayer de faire un petit truc sympa avec le piano. J'espère qu'on m'entendra correctement. On met la sourdine.
אבינו מלכנו שלח רפואה שלמה רפואת הנפש רפואת הגוף לכל ימיך Heal na refana, heal na refana la, shelah shelah, refuah shelema, refuah shelema, lechol yamecha. Ay que na refana, la, shelah shelah, refuah shelema, refuah shelema, lechol yamecha. Avinu malkenu shalach refuah shelema refuat hanefesh refuat haguf choyle lechoyle yamecha Kel marefana, kel marefana la, shelah shelah, refuah shelema, refuah shelema, lekol choyle yamecha. Chazak Yoel, hein. Razak, Magnifique. j'espère qu'on a bien entendu. Top. Très très bien entendu. Non, c'était Razak, très bien. voilà, en tout cas, refoua shelema à tous les malades et merci en tout cas aussi à toute la communauté pour tout ce que vous avez fait là pendant tout le confinement. On s'est bien régalé. Avec Razak, plaisir. David et à toute la communauté. On est content que ça vous ait plu. Chazak Yoel. On va continuer. Chazak Oubor, merci beaucoup d'être venu. faire un petit morceau. Alors, avant de rejoindre la deuxième partie du registre qu'a fait Yoel, sur des tons plus ashkénazes et plus modernes. C'est très important pour Stéphane aussi. Ne t'en fais pas. Je sens un peu David, tu peux y aller tout de suite si tu veux. Alors, on va juste refaire une petite parenthèse encore orientale. Et depuis que vous m'avez demandé jeudi de faire, je suis en train de réfléchir, tiens, quelle chanson je vais pouvoir faire. Et je me suis dit, il y en a une qui peut très bien s'inscrire dans la période dans laquelle nous sommes, puisque Shavuot approche à grands pas. Et tout le monde le sait, je pense que Shavuot est le point culminant de la fête de Pessah, Yetziat Mitzrayim, Matan Torah, la Kabbalat Torah. Alors, il y a un chant qui est devenu très célèbre maintenant depuis quelques mois et depuis quelques années, qui s'appelle Yafavetama. Yafavetama, quand on s'arrête un petit instant sur le refrain, alors je vais le dire, Yafavetama, Torah Temima, Haneima, Miyuchal Leha Amik Besoder, Sod Elokim Chaim. Et quand j'ai réfléchi à ce refrain, je me suis dit, c'est le résumé parfait de Matan Torah qui approche à Shavuot. Miyuchal Leha Amik Besoder, qui peut en quelque sorte
prétendre trouver, creuser les secrets et les profondeurs de la Torah, Sod Elohim Chaim, il s'agit seulement du secret d'Akadosh Baruch Hu. Donc voilà. Donc je nous souhaite à tout le monde qu'à la veille de cette fête de Shavuot, qu'on puisse, par nos mitzvot, par nos sruyot, par nos mérites, par notre limud à Torah, trouver des profondeurs dans la Torah qui nous est chère. Chazak. Amen. ויוכל להעמיק בסודר, סודר אלוהים החיים, יפה ותמתו הקדימה, הנעימה, ויוכל להעמיק בסודר, סודר אלוהים החיים. יפה ותמתו התמימה, הנעימה, מיוחל להעמיק בסודר, סודר אלוהים החיים. עוזי ימסורך בו תוך קרבי, עוזי ימסורך בו תוך קרבי, חמים ידרשו אותך חבים, חוקים ומצוות טובים, את כל ליבות מנהיבים לנביאים וגם נשגבים. וחפתי שבוצץ סלעים בהרים, הן בדיים ירדו בכל עת תורת אמת, מפי חלוך הימיני יעיל, סוד אלוהים חיים, יפה ותמה תורתם עמה, הנעימה, מיוחל להעמיק בסודר, סוד אלוהים חיים, יפה ותמה. לכל לחמותה בידבר לחמי, לכל לחמותה ניבלה, בשלושת מידות התורה, קל וחומר כשורה, הקשור מרשבה בסורה, מפי גבורה, כללים מפרטים, ותוציא מאורה, משם יוצאים, הרבה להראות, כולם אורות, בשעתי דברי בזים נדרשים, בסודות נעלמים, יפה ותמה תורה תמימה, הנעימה, מיוחד להעמיק בסודר, סודר אלוהים החיים, יפה ותמה תורה תמימה, הנעימה, מיוחד להעמיק בסודר, סודר אלוהים חיים. Chazak. Voilà. Alors, Stéphane, maintenant je suis à toi. Ah, super. Cool. Voilà. Donc, toujours dans la même continuité que Yoël a pu chanter. Vraiment, je pense que le message de ce soir, et on espère vraiment les revoir pour Shavuot, je vais interpréter quelques chansons pour la refoua de nos malades. Et un qui me tient énormément à cœur, c'est Shir la Ma'alot. Shir la Ma'alot, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ, אל יתן למעון רגליך,
אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה, וירח בלילה. השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. השם ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. מעתה ועד עולם. Magnifique. Une chanson que j'adore de Youssef Cardonnier à la base. Magnifique. Exactement. Ah oui. Exactement. Alors, j'ai une petite surprise ce soir, puisque j'ai la chance de faire cette Havdalah concert, non pas chez moi, puisque les enfants dorment, mais chez mes parents. Et vu que j'ai ma mère en face de moi, j'aimerais lui faire plaisir en lui chantant Anna Bekoar. Merci, mon fils. Azak. Magnifique. Anna Bekoar, גדולת ימינך תתיר צרורה, קבל רינה עמך סגבנו, תרנו נורא. אנא בכוח, גדולת ימינך תתיר צרורה, קבל רינה עמך סגבנו, תרנו נורא. אנא בכוח, גדולת ימינך תתיר צרורה, קבל רינת עמך סגבנו, תרנו נורא. נגיבור דורשי ייחודך, כבבת שומרם, ברכם תרם, רחמי צדקתך, תמיד גומלם, חסין קדוש, ברוב טובך, נאה לדתך. יחיד גאה לעמך פני, זוכה קדושתך. שבתנו קבל, ושמע צעקתנו, יודע תעלומון, יודע Azak. Bravo. Magnifique. Je crois que la maman est contente. Hein. David, tu peux continuer sur ce rythme-là. Moi, j'aime bien. C'est bien. C'est parfait. Et en plus de le partager avec vous. Alors, Vous êtes très agréable. Merci beaucoup. Vraiment. Est-ce que Stéphane, David, vous voulez dire un petit mot en particulier? Non, nous, on est très heureux de t'avoir avec nous, avec toute la famille. C'est toujours hyper agréable, finalement, de s'inviter chez des familles qu'on connaît. C'est très, très, très agréable. Tu peux nous faire la visite du proprio maintenant, si ça t'embête pas. Comment? Si tu On peux nous aimerait faire... aller voir le premier étage, si possible. Ce qui est bien avec Zoom, c'est qu'on peut faire une intrusion chez les gens. Maintenant, vous allez savoir que chez mes parents, il y a un très beau tableau derrière, tu vois. Ouais, exactement. Voilà. Alors, pour terminer cette soirée, je terminerai avec une chanson que j'aimerais tout particulièrement dédicacer pour la refoua de 4 personnes en particulier, que sont Rav Koriat, Maurice Dahan, Jackie Waknin, voilà, et Monsieur Sarfati. Pour la simple et unique raison, c'est que ce sont des personnes
de communauté. C'est que ce sont des personnes liées par leur nature et leur fonction à des Beta Knesset et qui, pour 3 d'entre eux, ont, je pense, toujours et l'occasion chaque année de prier pendant Yamim Noraim, et en particulier Rosh Hashanah et Yom Kippour. Donc j'aimerais, pour la réfoua de ces 4 personnes, leur adresser la chanson Ochila Lakel. Ochila Lakel, qui est une chanson que j'apprécie tout particulièrement, puisque quand je suis Chazan, notamment à Kippour chaque année, pour moi c'est une chanson qui évoque une relation directe avec Akadosh Baruch Hu. Des fois il y a des textes, des fois il y a des chansons où il faut aller chercher des commentaires, où il faut aller chercher un sens profond, mais là, Ochila Lakel, c'est un lien direct, c'est une communication directe et frontale avec Akadosh Baruch Hu. Donc j'espère qu'ils vont très bientôt se rétablir et j'aimerais leur faire cette chanson. Amen, amen. Hazak David. Ochila Lakel, Achale Panav, Eshala Mimenu, Manelasha, Ochila Lakel, Achale Panav, Eshala Mimenu, Manelasha, Asher Bikala, Ashira Uzo, Abia Renana, Ve'amifala, Leada, Machele, Ume Asher, Male Nashon, Asher, Sefatai Tiftach, Ufi Yagid, Teilatecha, Le'adam, Machele, Ume Asher, Male Nashon, Asher, Sefatai Tiftach, Ufi Yagid, Teilatecha, Ochila Lakel, Achale Panav, Eshala Mimenu, Manelashon, Asher Bikala, Ashira Uzo, Abia Renanot, Ve'amifala, Le'adam, Machele, Ume Asher, Male Lashon, Asher, Sefatai Tiftach, Ufi Yagid, Teilatecha, Ufi Yagid, Teilatecha. Hazak David. Dis-moi, chez nous en fait, la dernière, c'est jamais vraiment la dernière. Vu que tu as chanté une chanson pour ta maman, je me suis dit qu'il faudrait que tu en fasses une pour ton papa. Avec plaisir. Hein. C'est déjà, tu peux pas faire qu'il fait que un. Normal. Eh ben, dis-moi un petit chant qui Ah, c'est pas moi de te le dire, c'est lui peut-être. Tu peux chanter avec toi, Robert, s'il veut. Avec plaisir. Stéphane. Tu dis ton père a demandé chanson. Alors, il est trop tôt pour s'arrêter en fait, 23h27. Alors, je ne sais pas si Stéphane va réussir à reprononcer le nom du chant, mais à la demande de mon père, il aimerait que je chante Samsoul Hachi. Vas-y Stéphane. Samsoul Haji.
Il est bon, mais c'est les 20 ans avec une Farad qui l'ont aidé. C'est ça. ועל שחיקמה ושך ומשבצות זהב ויפלי את היחיד רב וניצב צומה בצירוף אותיות התורה הקדושה במספר שמו ציר ברם יצר ועשה ארבע עולמות והופכה עולמים ועמוד רחמים שבחו כל האומים כי גבר הזוהר לנו מצולצלת בנים ים אני הולך לקדים ואם הולך ואם הולך מעלת ים אני ישר אני תמיד אני וחי אני קיים לעוד מאה ולעולמים אני בכל שעצומי אני בכל שעצומי צולע מאומיה ויבואו המוני והשמחה יבבייה אתה לא מרחק כי חסר לבוא עליי ונעצה שחל כי תשיב שבות כל מקלי סלע חסר חבל תשיב שבות כל מקלי יבוא דודי לגן עדנו אממיני ציברה עמדה ועתודו רופעו לנו הלכת ניתנה יללן יללן Stéphane Savoyas en plein le Maroc.
فرحتني زمان يا لا لا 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 بويا بونا يدي نفسي بويا بونا يدي نفسي نفسي يا لا يا لا يا لا يا لو اخيش قلبي بولي يا لا لا يا لا لا يا لا لا c'est mon otage Aderoshi c'est mon otage Aderoshi Deroshi يا لا لا يا لا لا بميلودך בכלא يا لا لا يا لا لا يا لا لا يا لا El Befidash Ekreva يا لا لا يا لا لا La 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 El Bechor Asoveva يا لا لا يا لا لا يا لا لا Azit Kadash Evrama أزيد كداش Evrama ربا يا لا لا يا لا لا بيت خباب سولالا يا لا لا يا لا لا يفكي يا لي بكيني أكيني Adon Mokeni Alayla Dini Yepepi Ali Baptini Amini Adon Mokeni Alayla Dini Samoy كي تشتاقي تشيخي أوتيني Sabor es por dejado de Hazini كي تشتاقي تشيخي أوتيني أهلا وسهلا ومرحبا أمين ولا خير وتجل قدوم فأهلا وسهلا والمزارنا أمين ولا خير وتجل قدوم Razak, magnifique, magnifique. Quel plaisir de vous voir tous les deux chanter ensemble. Non, c'était super. Super. Merci. Razak, vous êtes bon, vous êtes bon. Est-ce que Yoel est encore avec nous ou pas? Je le chauffe en même temps sur WhatsApp, Yoel. C'est le moment que tu lui envoies un petit WhatsApp, peut-être pour le chauffer, comme ça il nous refait une musique. Non? Ah, il est de retour. Je suis encore là. J'écoute David avec plaisir. Mais bien sûr, c'est magnifique de les entendre tous les deux. David, est-ce que tu penses qu'on refait chanter encore une fois une petite chanson à Yoel? Ouais, on est parti là. Je pense qu'on peut le chauffer un peu. Hein. On est On d'accord. peut le chauffer. Il va se chauffer tout seul. Il va se chauffer tout seul ou quoi? Alors, Ah, vas-y, chante une dernière pendant que je prépare une autre. Razak, voilà. J'aime quand ça se relance un peu comme ça. On aime ces relances. Je vais avoir des problèmes, hein, tout le monde dort. Les voisins, ils vont kiffer. Tu veux sur moi? Les Davichi ومزما وبمثلة أبي Kapaïn pour Abicoel. Razak Avi, magnifique. Magnifique. Les Davichi ومزما وبمثلة يسودته
על הרמות, יסודתו על הרמות, סביב יאללה בואי לגליל, אלף רימון גם פרחה גבי, יאללה בואי לגליל, אלף רימון גם פרחה גבי. יעבודותי יחיד צעדה ויאכל את פרי בגדיו, אם ידידי יחון עדותה, יחידה אשב על קנים. יאללה בואי לגליל, אין עץ רימון גם פרחה גפני, יאללה בואי לגליל, אין עץ רימון גם פרחה גפני, יאללה בואי לגליל, אין עץ רימון גם פרחה גפני. שובי אליי הבת אהובה, הבת אהובה, שובי את ואני אשובה, שובי את ואני אשובה, מזאתות פרי כתובה, מבטובבת אל משכני, יאללה בואי לגליל, ארץ רימון גם פרחה גבי, ארץ רימון גם פרחה גבי, יאללה בואי לגליל, ארץ רימון גם פרחה גבי. לידותי נפשי פדיתה, ולחיה אותי קניתה, אתה לי בין הנמצאים, תבטומה, תודה קטנים. יאללה, בואי לגליל, ארץ רימון, פרחה גבי. יאללה, בואי לגליל, ארץ רימון, גם פרחה גבי. יאללה, בואי לגליל, ארץ רימון גם פרחה גבי. יאללה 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 בואי לגליל, ארץ רימון גם פרחה גבי. Hazak David, on a perdu ta vidéo par contre. Ah, Direct, on a retrouvé. Il y a eu un petit problème technique à un moment donné. Oui, c'est bon. Ok, Hazak. Alors, avant de passer les studios à Yoel. Moi, je te vois pas, hein. Je sais pas pour vous. Attends, je vais l'activer. Ah, c'est que l'active le mien. Ruben. C'est bon, tiens. Là, vous me voyez? Ouais. C'est bon, on t'entend, David. Et tu m'entends ou tu me vois? Les deux, on te voit et on t'entend. D'accord. Ok. Juste avant de passer les studios à Yoel, voilà. Ce soir, je fais cette Havdalah chez mes parents.
Mon père est en face de moi. Évidemment, on pourrait continuer à chanter pendant des heures. Je pourrais faire du chassidique, du shweki, beaucoup d'autres registres. Mais j'aimerais vous raconter une petite blague que je tiens de mon père, parce que ce soir, pour moi, c'est l'occasion aussi de le remercier depuis toutes ces années et depuis ma tendre enfance. Lui qui m'a tout appris sur ce répertoire, sur les piyutim, sur les bakashot, sur la hazanout. Attends, David, on t'entend plus. Et il le voit, français 0, maths 0, et il semblerait, alors moi je l'ai très peu connu, mais comme mon grand-père était quelqu'un de très charismatique. Bon, il commence à s'énerver, histoire géo 0, tout 0, et il arrive en bas du bulletin, c'est marqué chant et musique 20 sur 20. Et là, il lui a dit, avec tous ces zéros, tu trouves encore le goût de chanter? Elle est pas mal, elle est sympa. Voilà, donc c'était pour la petite anecdote. On va laisser la petite suite à notre ami Yoel Ben Simon, si tu veux bien. Allez, Yoel, elle est à toi. Allez, une petite dernière pour faire plaisir. Bon, alors, c'est pas une chanson de Havdalah, c'est une chanson plutôt pour vendredi, mais c'est un petit air qu'on a fait avec mon petit frère qui me tient à cœur. Alors, je vous la chanter ce soir, là. Top. On a préparé ça il y a quelques temps, là. Je relève la sourdine. תפארתך עמי על יד בן ישי ותלחמי קרובה אל נפשי גאלה קרובה אל נפשי גאלה כבוד השם עלייך נגלה יתנעם והיולים שיס השוסאים ורחקו כל מבעלי העיר גסיס עלייך כמסוס חתן הכלה כמסוס חתן הכלה התעוררי כי בעורר קום יורי אורי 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 שיר דברי כבוד השם עלייך נגלה כבוד השם עלייך נגלה Chazak, Yoel, merci beaucoup. Razak. Merci beaucoup.
Super. Je remercie encore David, hein, vraiment de nous avoir invités chez ses parents pour cet Avdallah. C'était hyper agréable de t'entendre, de vous entendre tous. Merci. Bezrat Hachem, on viendra tous bientôt en vrai chez tes parents pour la Amen, Havdalah. amen. Avec plaisir. Et c'était vraiment super. On avait peut-être encore une personne qu'on voulait faire chanter avec Stéphane. Je ne sais pas s'il est encore là. Il est encore là, tu veux qu'on le chauffe un petit peu? On peut le chauffer un petit peu. Ah non, il est parti, je crois. Ah, bon, eh ben dommage. Et on peut peut-être avoir. Non, ouais. Non, il est parti. Alors, on va terminer Alors, là-dessus. je tiens juste à préciser que j'ai dû aller tirer du sommeil Abby Cohen et qu'on n'a absolument pas préparé ensemble. Donc, si vous le souhaitez pour un concert prochainement à la communauté, avec grand plaisir, ce sera Avec- préparé. Ce sera... On espère bien, dis-moi. Merci beaucoup, Avi. C'était Exact. Merci à comme vous. hein. d'habitude, magnifique. de Shabbat tov à tout le monde et les fois Shlema à tout le monde. J'espère qu'on Amen, fera amen, une amen, bonne amen. fête à la synagogue de tout le monde, vraiment chacun son nom. hein. On fera une très belle soirée avec tous ceux qui nous ont égayés, on va dire, c'est nos soirées durant le confinement et même après le confinement. Et encore merci beaucoup, David. Merci, Ouais, Yoël. animé par Grand notre ami plaisir. David Tafassi. Avec Et, grand plaisir. et Khazak, on espère se retrouver tous très bientôt dans nos synagogues et pour un très beau Ouais. concert en live. Voilà. On organisera une très belle soirée. À très vite, les amis. Merci à tous d'avoir participé. Ciao, merci en beaucoup. tout cas. Et demain, faites passer le mot. Il y a une très belle journée pour les enfants. Et demain soir, gros blind test. Pour ceux qui pensent être forts en musique et qui arrivent à trouver, je vous conseille d'être là. On démarre, je crois, à 8h, 8h30, Stéphane. 8h, je crois, ouais. À 20h, normalement. Voilà. Merci encore. Shavuot plein de bonnes choses. Shavuot. Merci à vous. Merci à vous. Pour tous Shabbat tov. tous nos malades. Voilà. Amen. Amen. À très vite. Bonne Merci, Ciao, merci David. beaucoup. Merci David. soirée. Merci. Shabbat tov. Bravo.